Leuskel a ran bremañ 'ba mestronienn pep tra get Wezhale, kazetennerez er gelaouenn Breton ha trugarekaat a ran setu Wezha evit ba aozañ an dra-se setu. Mersi bras deoc'h Wezha. Trugarez Renan, demat ah, Demat deoc'h-holl, trugarez da vezañ ganeomp evit an daol-grenn-mañ hag a zo aozet gant ar gevredigezh Kelennomp war an tem pemp bloaz goude al lezenn Molac, petra ober bremañ. Asambles vimp da gentañ 'pad un hanter-eur bennak evit kaozeal da gentañ deus stad an traoù hirio e Breizh a-fet kelenn ar yezh. Hag en en eil lodenn eus an daol-grenn vo komzet kentoc'h deus ar pezh a c'hell bezañ graet evit kas war-raok muioc'h kelenn ar brezhoneg e Breizh hag ur c'hard-eur bennak a chomo neuze evit respont d'un nebeud goulennoù. Da gentañ tout neuze e tigemeran Paul Molac, c'hwi zo kannad bro Ploermel, demat deoc'h. Karine Daniel, vous êtes sénatrice socialiste de Loire-Atlantique. Kenskrivet gant ganeoc'h un danevell diwar-benn lakaat e pleustr al lezenn Molac da dalvezout. Anne-Sophie Bratz, prezidantez Diwan, ha Rémi Toulhoat, ezel deus Kuzul Merañ Div ha bet prezidant Div Breizh ivez. Hag evit echuiñ, Stéphanie Stoll, c'hwi zo kannadez er rannvro Breizh hag ezel eus an tu enep, ha bet oc'h ivez prezidantez Diwan. Setu, ya, bet oc'h. Setu degemer mat deoc'h-holl ha trugarez da vezañ amañ hiziv evit komz eus al lezenn Molac e krogin gant Paul Molac, logik. Orin emaoc'h eus al lezenn wir gentañ e Breizh diwar-benn kelenn ar yezhoù rannvroel, votet eo bet e 2021. D'ar mare-se zo bet spi digompren zo bet ivez da heul an diviz bet kemeret gant ar C'huzul Bonreizhel sañsuriñ ul lodenn eus al lezenn. Hag he deus al lezenn Molac cheñchet traoù, pa vefe nemet a fell sell ar boblañs hag ar velestradurezh war ar sujedoù-se. Ya, a gav din. Gouzout a rit mat ne oa netra bet a-raok lezenn Molac, hag e oa lezenn Dexon a lavare e c'hellomp kelenn ar yezhoù bihan gant ma vo spletus evit deskiñ galleg. Bon, se a oa ul lezenn un tammig berr war an, ar youl da vont war-raok. Hag chañchet eo ar spered, pas d'an holl evel-just, e-keñver ar sell war hor yezhoù, e-keñver ivez ar pezh a zo al lezenn evit lod zo ne oa lezenn ebet a-raok hag a-benn ar fin perak ober war-dro hor yezhoù peogwir ne oa lezenn ebet a aotre d'en ober. Hag evit ar velestradurezh, se zo pouezus. Ne, ne dalvez ket, n'eus ket tud er velestradurezh a ra o seizh gwellañ evit lakaat skoioù. Se zo un afer all. Met e-keñver ar spered, on oa gwelet e oa chañchet ar spered hag Erwan a zo amañ, Erwan Balanant, met on oa gwelet ivez gant hon kenseurted e oa chañchet an traoù. Tost 250 kannad o doa votet evit al lezenn, votet ivez er Sened. Normalement ar Sened a zo un tammig war-zu ar milourien kentoc'h eget eget ar breujoù, eget ar breujoù broadel. Hag ne oa nemet 'benn ar fin d'am soñj 79 a oa a-enep hag pa welemp-ne 'benn ar fin tud tro-dro Pariz. E welomp mat e oa 'benn ar fin un un taol-esae evit ar velestradurezh kreiz da stankañ an traoù. Hag goude eo bet kaset dirak ar C'huzul bonreizhel Hag evit ur bern lezennourien, met tud a labour war ar gwir ivez, o doa soñjet ez a re bell ar c'huzul gant ar pezh a lâr. E-keñver an entilde, da skouer sin diakritek, e oa an arguzennoù a oa toull evit ur gwirour bennak, enfin, se zo anat evito, hag evit ur bern o doa gwelet 'benn ar fin, se n'eo ket Se zo un dra bennak ideologiel da vat. Hag penaos lakaat an traoù da cheñch? Se zo diaes. Da gentañ-tout ne e oa graet tout an deskadurezh da skouer evit bezañ un echec. Penaos chañch tout An deskadurezh evit ma vije divyezhek justamant. Se zo dija tapout a-walc'h a gelennerien a zo gouest da gelenn ar yezh, ar pezh n'eo ket evit ar mare. Setu perak hon doa pouezet war ar stummadur. Hag e film an traoù gant ar stummadur hon a zo bet krouet e Brest hag unan all a vo krouet e Roazhon evit ar skolioù publik. Hag evit ar skolioù privez unan kostez Gwened. Hag aze, ret eo mont pazenn ha pazenn. N'eo ket echu an traoù, ret e vije cheñch ar vonreizh, lakaat pe bon e c'hellomp ober pe krouiñ ur mellad a lavar eo divizet pep tra war ar yezhoù bihan gant al lezenn. Da lavarout eo e vije lakaet a-gostez ar c'huzul bonreizhel mod-se, pe chañch ur mellad all. Met ret eo strobañ un niver brasañ evit en ober. Hag ret eo chañch ar vonreizh n'eo ket n'eo ket gwall aes. Gouzout a rit mat e vije votet er Sened, er Breujoù, ha goude ober strobañ an holl war ur c'hongres evit evit lakaat an teir pepvedenn a-du gant ar pezh a zo votet. Met dav eo daou dra a chom d'ober. Lakaat muioc'h a gwir a wirioù evit ar re a gomz hor yezhoù peogwir evit ar mare n'hon eus gwir ebet. Ar gwir lezennel e Bro-C'hall a zo mod-se. Ha se zo da chañch hag e vo ret chañch ar vonreizh ur wech bennak. Se zo sklaer. Met ivez mont war-raok e Breizh peogwir e welomp da skouer e lec'hioù zo e klaskomp digeriñ klasoù ha n'eus ket n'eo ket posupl peogwir ez eus tud n'o deus ket c'hoant da welet un hentenn divyezhek da skouer 'barzh o skol. Dre vras evit afer ar bostoù gant ar gelennerien. Met se zo ur gwir skoilh. Hag gouzout a rit mat, se zo ur bazenn, war an hent mat a gav din, met nemet ur bazenn. Matre, evit poent, evit ar pezh a sell deus Diwan, gant ur c'helc'hlizher e miz Kerzu 2021 eo bet kavet un damziskoulm evit Diwan en ur zigeriñ ur seurt hent-tremen evit ar c'helenn dre soubidigezh. Met bresk e chom memes tra statud Diwan hag e-touez paloù al lezenn Molac e oa just a-walc'h sklaeraat ivez ar framm e-keñver an treziadoù skol hag a rank bezañ paeet gant ar c'humunioù ha gouzout a reomp koulskoude e chom kumunioù zo hep o paeañ. Anne-Sophie Bras hag e c'heller lâr deomp muioc'h diwar-benn surentez wirel hag ekonomikel Diwan hag a chom hiziv hep statud publik. Ma digarezit da vo din komz galleg siwazh. Donc oui, effectivement, en 2021, il y a eu la loi Molac qui nous a permis effectivement des avancées notables pour percevoir les forfaits scolaires. Malheureusement, à ce jour, nous rencontrons toujours des difficultés, hein, bien entendu. Différentes actions ont été engagées dans ce sens, mais il reste encore, je dirais, une bonne vingtaine de communes, hein, qui ne respectent pas leurs obligations légales. Au niveau de la Fédération Diwan, nous avons engagé des actions, notamment devant le tribunal, pour pouvoir avancer sur le sujet. À ce stade, nous avons réussi à trouver des ententes avant d'aller jusqu'au bout. Mais le problème en fait des forfaits scolaires ne concerne pas uniquement Diwan. Ce problème aussi concerne les membres de la fédération Escolim, par exemple, donc la fédération qui regroupe donc les réseaux en immersion en France. Donc vous avez chez HK, vous avez ABCM donc pour les Alsaciens, Calandreta, Scola Corsa aussi, bien entendu, et la Bressaola aussi. Voilà, je n'oublie personne normalement. L'idée pour nous, en tout cas pour pouvoir avancer sur le sujet, c'est de faire évoluer éventuellement la loi Molac ou qu'il y ait une circulaire permettant de clarifier justement l'intervention notamment des préfectures, hein, parce que les préfectures sont censées nous accompagner. Alors, nous accompagner, bon, elles le font, mais nous rencontrons toujours des difficultés quand même à ce sujet. Et puis aussi et surtout, clarifier le montant à verser à nos écoles. Voilà. C'est vrai que bon, vous l'aviez aussi mis en avant dans le rapport, hein, il y a des éléments à clarifier pour que ce soit plus simple pour nous pour percevoir le forfait scolaire. Et puis je tiens quand même à souligner aussi que certaines communes n'ont pas l'obligation de verser le forfait scolaire, mais le font, hein, c'est prévu dans la loi. Donc je tiens aussi à les remercier. Effectivement, puisque le financement de nos écoles repose en partie quand même sur la perception des forfaits scolaires. Et puis concernant l'immersion, donc il y a effectivement la circulaire de 2021 qui permet aussi notamment l'immersion, on va dire, ou d'aller au-delà de la parité horaire dans le public. Mais effectivement, sur le long terme, il va falloir trouver des solutions pour pouvoir pérenniser, sécuriser l'immersion et aussi le fonctionnement de la fédération Diwan. Donc il y a des réflexions menées à ce sujet, mais c'est un enjeu important, que ce soit encore une fois pour Diwan, mais aussi pour tous les réseaux qui proposent l'immersion, bien sûr, qui, je rappelle, permet d'aboutir à un niveau de langue aussi suffisant pour être des locuteurs aguerris et transmettre aussi, que les élèves à leur tour puissent transmettre la langue bretonne ou basque ou autre. Alors justement, Rémi Toulhoat, pour Div Yezh, on a parlé de Diwan, les écoles publiques, on l'a dit, sont aussi concernées par la loi Molac, avec cette nouveauté, la question dont on parlait de la généralisation de l'enseignement de la langue régionale. On retrouve cette question dans la Convention État-Région aussi, qui a été signée pour 2022-2027 en Bretagne, hors Loire-Atlantique, c'est important de le préciser, mais on n'a pas vu de généralisation de cet enseignement, ni de saut non plus en matière de formation des enseignants, des enseignants, et on a vu même cette année à la rentrée le nombre d'élèves en filière bilingue qui a cessé d'augmenter, qui est passé sous la barre des 20 000 élèves. Qu'est-ce qui explique ce décalage entre les objectifs annoncés et leur mise en œuvre ? Oui, klevet a rit. Alors, an niver a skolidi a zesk brezhoneg a zo tammig dindan 20 000 bremañ. Met se zo an niver evit tout ar rouedajoù, publik Diwan ha prevez katolik. Penaos displegañ an nae. Da va soñj ar goulenn sokial a zo sklaer hag a zo amañ, met an doare d'ober hag ar c'hinnig gant an deskadurezh stad e c'hellomp lavarout pell emañ deus e gazeg. Met memes tra, an niver a skolidi a zesk brezhoneg en hentad publik a gresk dibaoe a c'hrouadur ar gevredigezh Div Yezh Breizh. Da lavaret eo ouzhpenn 40 vloaz bremañ. Gwir eo evit mont pelloc'h, evit diorren ar c'helenn brezhoneg hag ar brezhoneg, ar sujed pennañ moarvat a zo ar stummañ. Alors, 'vez ket graet nintra gant an deskadurezh stad, met 'vez ket graet trawalc'h, Paul a c'hellfe hag a c'hello ledanaat ar gomz diwar ar sujed-se, peogwir eskemmoù ingal a zo etre rannvro, etre stad hag an deskadurezh stad. Un historik, da skouer. Ar bloaz-mañ, e miz Gwengolo, en Akademiezh Roazhon, n'eus bet loread ebet evit ar c'hrapez brezhoneg. Un den nemetken n'eus kroget gant ar vicher en eil derez, me. Me me zo skolaer. Goulennet em eus un distag, détachement, evit kelenn ar brezhoneg en eil derez, asantet eo bet, met evit tout an Akademiezh Roazhon el skolajoù ha liseoù publik eo bet anvet un den ouzhpenn. An ae a ziskouez splann just a-walc'h ben peseurt pezh-mell labour a chom d'ober da gas war-raok evit ma vefe respontet d'ar goulenn sokial, 'm eus lâret da gentañ. Ma ne vije ket stummet trawalc'h a skolaerien, a gelennerien, evel-just e vo diaes da dapout n'eus forzh peseurt pal. Ar pal a oa evit ar c'hendivizad diveiñ 2022, tapout 30 000 skolajiad, skolidi, skolajidi hag a zesk brezhoneg. Liseidi, e vimp pell deus an disoc'h-se 'benn ur bloaz evel-just. Met lavarout an ae n'eo ket an doare pozitivel evit displegañ an traoù. Me n'on ket un den chalet hag negativel. Pa ouzomp ez eus ur goulenn sokial kreñv, aotrou Kerbiket 'neus lâret da gentañ tout evit digeriñ e vo ret deomp kenderc'hel ar stourm, evel-just, ret vo deomp stourm, stourm. A-stroll, kentoc'h, evit ma vefe lakaat war ar stern ur seurt steuñv nevez evit ma ez afemp war-raok. Da skouer Duez Breizh 'neus ijinet un doare nevez, krouet eo bet ar c'huzul yaouankiz Div Yezh peogwir an dazont a vo evel-just ambrouget ganeomp ar re fur, ar re goshañ, met ar re a ranko just a-walc'h ben tapout ar vazh evit ma kendalc'hfe al labour, ar stourm, e vo e vo graet gant ar yaouankiz. Setu perak evidomp-ni, Div Yezh, pouezus-se just a-walc'h souten ha ambroug ar yaouankiz evit ma vefe tapet disoc'hoù ha trec'hoù nevez. Et je me tourne maintenant vers Karine Daniel. Votre rapport coécrit avec Max Brisson, publié en décembre 2025, il décrit certaines des difficultés qu'on a évoquées jusqu'ici sur les ouvertures de filières, sur la chute des effectifs aussi au moment du passage dans le secondaire, les carences en ressources humaines, etc. Plusieurs intervenants l'ont dit, on sait qu'en Bretagne, il y a une demande sociale, il y a une adhésion à l'enseignement du breton qui est forte. Et pourtant, la part des élèves en primaire bilingue, aujourd'hui, elle stagne autour de 3% à peu près. Quand on voit qu'en Corse, au Pays Basque, ça s'envole au-delà des 40%. Quels sont les principaux freins à l'application de la loi Molac que vous avez pu identifier dans votre rapport en Bretagne ? Merci. Tout d'abord, merci de l'invitation. C'est vrai que moi, j'ai été élue sénatrice en 2023 et dans notre programme avec mon collègue Ronan Dantec, moi je suis sénatrice de Loire-Atlantique, on avait proposé de soumettre au Sénat cette question de l'évaluation de la loi Molac parce qu'on a identifié des blocages, alors singulièrement en Loire-Atlantique, encore plus que dans le reste de la Bretagne, et ça nous semblait important de travailler sur ce sujet. Donc sur les freins, beaucoup de choses ont déjà été, ont été dites, mais c'est vrai que la question de la formation et de l'adéquation entre les postes et les et les enseignants susceptibles d'enseigner en breton devant les élèves, on sent que c'est un sujet, c'est un sujet pour l'éducation nationale globalement dans les disciplines, mais plus on est sur des disciplines restreintes en termes d'effectifs, plus c'est compliqué. Et puis on voit, et ça, ça a été quelque chose qui a été mis en avant dans le rapport, et ça c'est pas acceptable, qu'en fonction des académies, en fonction, on va dire, de la bienveillance ou de l'appétence de certains fonctionnaires à déployer une politique publique, eh bien, on voit que les choses sont susceptibles d'aller plus ou moins vite, et ça, effectivement, c'est pas acceptable. C'est pour ça qu'on a préconisé d'avoir une vraie politique publique des langues régionales. Alors, ça paraît un peu contradictoire, parce que quand on parle de langue régionale, on a à l'esprit le fait qu'on est plutôt sur des enjeux décentralisés. Mais là, il nous semblait important aussi que cette question soit prise au plus haut, soit prise en compte au plus haut niveau, au niveau de l'éducation nationale. Donc, faire ce rapport, c'était un acte politique, évidemment, qui a permis d'identifier des freins, donc la formation des profs, ça a été dit, le forfait scolaire, on a, parce qu'il y a aussi la question des moyens, donc on a préconisé effectivement d'avoir plus d'harmonisation au sein de chaque département, déjà sur le niveau des forfaits scolaires, parce que on a un vrai problème de calcul et qui crispe notamment des maires ruraux, parce que plus on est dans des petits établissements, plus les forfaits vont être élevés, parce que moins il y a d'économies d'échelle sur ce que sont les coûts qui environnent évidemment l'enseignement pour chaque élève. Donc nous, on a préconisé d'avoir plutôt un calcul départemental, donc qui soit plus équitable aussi, parce que du coup, ça fait une forme de répartition urbain-rurale en termes de calcul. Et puis surtout, ce qui nous apparaissait important, on a eu des tables rondes pour faire ce travail assez explosif avec des élus locaux. Hein. Ça nous permettait aussi de moins exposer les réseaux à la négociation directe de gré à gré avec chaque collectivité qui peut être à la fois prendre du temps et puis à la fois générer des situations un peu conflictuelles, et il nous semblait que l'État devait assumer sa responsabilité dans ces enjeux de forfait scolaire. Et puis pour répondre peut-être plus globalement sur le fait qu'il faut vraiment changer aussi, si on veut vraiment accélérer, il faut aussi peut-être sortir, alors ça a été évoqué à plusieurs reprises, cet enjeu de la demande sociale. Et nous, on a pris le truc un peu à contre-pied, en se disant que il fallait peut-être, dans le domaine des langues qui sont menacées, en fait, passer de la nécessité de l'expression de la demande sociale, qui demande toujours à ceux qui veulent parler finalement de défendre leur envie et leur besoin de parler une langue, à une politique de l'offre qui doit aussi, et je salue le travail qui est évidemment fait par le réseau des écoles immersives, mais qui devait aussi être opéré par l'école publique. Parce que si on se situe seulement sur la question de la demande sociale, eh bien on sait aussi que c'est souvent ceux qui ont le capital social le plus important qui sont en capacité de formuler cette demande sociale et finalement de chercher à la mettre en œuvre. Et je vous le dis, il n'y a pas de demande sociale pour les maths, il n'y a pas de demande sociale pour le latin, il n'y a pas de demande sociale pour l'allemand ou l'espagnol, et pourtant il y a des cours de toutes ces disciplines dans tous les établissements. Et donc, nous, ça nous apparaissait important et on a porté ça auprès du ministre. Et donc, on a rendu ce rapport, vous l'avez dit, il y a plusieurs points dont on a pu discuter et n'hésitez pas à vous saisir de ce rapport, et je sais que vous le faites les uns et les autres, pour faire avancer certains points et pour vous appuyer dessus sur certains sujets. Et j'avoue qu'on a rencontré le ministre, alors je n'avais pas un a priori très positif, mais finalement, alors c'est peut-être quand on n'en attend pas énormément que je dois dire qu'on a eu une bonne écoute. Vous avez vu qu'il a souhaité avancer sur la question des diplômes, et c'est une étape qui nous paraît... alors évidemment, on a eu beaucoup de discussions là-dessus, ça ne va jamais assez loin, mais je pense que dans ce domaine, comme dans d'autres, il faut savoir apprécier les avancées et ne pas se démobiliser pour autant, parce qu'on sait que le chemin est long, mais en tous les cas, avec mon collègue Max Brisson et avec les collègues sénateurs qui ont voté à la quasi-unanimité ce rapport, eh bien, on reste mobilisé pour faire avancer chaque point avec les acteurs. Et on a eu l'occasion, j'ai eu l'occasion de rencontrer beaucoup d'entre vous à l'occasion de la rédaction de ce rapport, et puis aussi pour le faire avancer, pour faire avancer les recommandations, on pose des questions écrites au gouvernement, on pose des questions au gouvernement pour que les choses continuent à se déployer. Alors on a parlé beaucoup du gouvernement, on a parlé du Parlement, de l'État, on va parler un petit peu de la région. Stéphanie Stoll, zo dilennet er rannvro, hag he deus ur budget hag a zo dister a-walc'h e-keñver broioù all, hervezoc'h hag e vez graet trawalc'h gant ar rannvro evit sikour kelenn ar brezhoneg. Kerzh ya. Penaos, ar pezh a zo da welet evit ur bodadeg vije rannvroel, vije broadel, a zo e penn kentañ meleiour ar gevredigezh. Neuze, se zo a-bouez, hag penaos goulenn a rit ma vefe lakaet trawalc'h a arc'hant evit ar brezhoneg, se zo ar goulenn rik. Me tu zo respont nann, met tu zo respont kerkent, ar goulenn se, enfin, n'eus ket tu respont e-giz-se war ar prim, ret eo dielfennañ an traoù. Peogwir n'eo ket nemet gant ur glav arc'hant e vo diskoulmet an traoù. Ar pal hag a zo gouzout ar brezhoneg, ober gant ar brezhoneg. N'eo ket peogwir e vez lakaet ur bilhed amañ war an daol e vo tu mont war-raok. Ret eo talañ gant a bep seurt sujedoù teknikel. Hag an dra gentañ peogwir e penn kentañ e lavaren e grog pep tra er gevredigezh, eh ben, e ret kontañ gant ar pezh a zo krouet gant ar gevredigezh hag a zo bountet aze betek ar bodadegoù politikel. Da lavaret eo amañ, da skouer, gant Paul a zo bremañ kannad hag a zo kuzulier rannvro, a-raok e oa e prezidant Div Yezh. Neuze, da lavaret eo ar stourm politikel a zo diwanet diwar ar gevredigezh hag ar pezh zo c'hoarvezet. Me oan, enfin, me n'on ket mamm ken e Diwan peogwir ma bugale zo kresket, met aze e grog an traoù. Ar pezh a zo, neuze e kuzul rannvro Breizh on eus votet penaos ur steuñv adperc'hennañ ar yezh e 2023. Aze n'eo ket nitra. A-raok e oa steuñioù evit diorren ar brezhoneg, e oa traoù evel-se. Met ar pal n'eo ket diorren ar brezhoneg. Ar pal a zo ober gant hon yezh dimp hag a zo bezañ perc'henn war hor yezh. Hag abalamour da se, dont a-benn da blantañ ar ger, ar steuñv politikel a zo adperc'hennañ hor yezh, se a zo un arouez e neus un talvoudegezh ha n'ouzon ket peseurt talvoudegezh gant moneiz, met e deus un talvoudegezh. Goude evit komz deus moneiz. Ar steuñv-se a zo a ya gantañ penaos un daolenn evit arc'hantaouiñ an ober an oberiantizoù a zo bet dibabet da gas da benn e korf pemp bloaz da'm soñj hein, 24, pemp, c'hwec'h, seizh hag eizh, non, seizh, pewar bloaz, e korf pewar bloaz. Setu an dra-se a zo tamm pe damm heuliet evit ul lodenn e vo ret gwelet a-raok fin ar bloaz pimeus e vo tu diskoulmañ se. Met an diaezamantoù brasañ hon eus bewech a zo ar stad ne ra ket dilodenn. Ha se zo anat pa vez kemeret e kont ha penaos an emglev Stad-Rannvro a zo bet sinet e 2022. Neuze tu zo klemm penaos ar rannvro a rankfe pouezañ mur war ar stad evit kaout ar promesaoù da vezañ doujet, met arabat soñjal e vefe tri kannad ha 80 deus ar rannvro o-unan, pe zoken ar prezidant, pe zoken ar c'hannad Molac, a c'hallfe diskoulmañ-se war ar prim. Ar pezh a gont a zo ar pezh a c'hoarvez er gevredigezh. Hag ur wech e vo se, enfin, bewech, n'eo ket ur wech, bewech, hon eus ar gevredigezh, hon eus ar c'hevredigezhioù a zo a-stroll, a zo unvanet evit ar brezhoneg, ar pezh hon eus graet gant Remi pa oamp e penn Div Yezh ha Diwan, ur super manif e Kemper, hag ar ger-stur a oa unanet evit ar brezhoneg. Hag un dra all a oa, petra eo ger-stur Kemper? Unanet e vimp kreñfoc'h? E vimp kreñv. Setu, hag ar, setu, neuze, ger-stur ar Gemperiz a zo bet adkemeret gant al luskad, hag an dra-se zo bet galloudus, peogwir un nebeud unvezioù war-lerc'h, e ben eo deuet a-benn Paul da gaout ar muiañ-niver evit votiñ al lezenn, aze e oa Erwan ha tout, hag n'eus nemet er ster-se ez eus tu ober. Hag pa vez keñveriet da skouer gant Korsika, e Korsika e deuint a-benn da gaout ar stad d'ober traoù hag d'ober mur ha traoù ha da doujañ mur deus ho premesaoù eo peogwir ar gevredigezh a zo bev ha neuze ni ar Vretoned a zo bev, ni ar Stonenn a zo bev, met n'eus nemet pa vez digaset ur preder hag ur prezegenn evit mont war-raok, evit krouiñ, evit reiñ lañs, evit reiñ c'hoant, e vez tu ober. Enebiñ traoù, me n'on ket evit stourm evit enebiñ nitra ha n'eo ket evit enebiñ ar galleg. Me zo o stourm evit ma yezh a zo ar brezhoneg ha ma yezh a zo ar... N'eus ket dem da stourm evit ar galleg, met arabat dispartiañ an tre. Setu. Matre tremen ra an amzer. Merci bras deoc'h Stéphanie Stoll, Anne-Sophie Brat, Rémi Toulloat, da vezañ kemeret perzh en daol-grenn hirio. Chomit amañ, Paul Molac, restez ici, Karine Daniel.